Ini pembacaan biografi singkat almarhum Kiai Haji Misbahul Munir dan Nyai Hajah Siti Fadilah. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Haji Hasin Mufid kepada Hasan, ya tulisannya di sini Hasin. Akan disampaikan oleh Bapak Haji Hasan Mufid. Kepada beliau waktu disilakan. Enggak kan yang dumbo di kasih film mulu. Kita umur lagi. Wong kali satu. Mancing itu teh. Gawe akun TikTok. Apa? Bimbo papai lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati para alim, para ulama, para asatid, saya juga kula hormaten keluarga besar almarhum Kiai Haji Misbahul Munir, sekeluarga juga kula hormati wabil khusus putra putri beliau Iki Kadintoh Akhina Billah Agus Ali Yasin tahun yang Rabu napa punten kata Kak Tuang kata. Saya nomor 2 Akhila Billah Agus Ali Wafa. Saya nomor 3 Akhila Billah Ning Siti Maghfirah. Saya nomor 4 Eki Kadito Agus Abdul Munaim. Juga para santri senior seteja, baik putra baik putri, alumni seteja SPTN kaula hormatin seteja, juga para undangan seteja SPTN kaula hormatin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat begitu banyaknya dan tidak bisa terhitung dengan bilangan, hingga pada kesempatan ini kita dapat berkumpul bermewajah dalam sebuah majlis yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa juga salawat dan salam marilah kita terlimpahkan curahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya, dan juga pengikut-pengikutnya. Semoga kita semua mendapatkan ridha dari Allah, juga syafaat beliau di dunia ini, lebih-lebih di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang kami hormati, sudah kita ketahui bersama baik dari cerita para pengikut, murid-murid beliau, keluarga beliau, dan orang-orang dekat beliau tentang kealiman beliau, tentang ketekunan beliau beribadah, sabar menghadap kondisi sosial, juga istiqomah dalam berdakwah, dan banyak lagi yang kita tidak tahu kesolehan dan kebaikannya. Kita semua mengharap semoga bisa meneruskan perjuangan, apalagi keluarganya sebagai pewaris genetika. Kita doakan semoga beliau senantiasa damai di alam semesta, di alam sana. Mungkin beliau tersenyum jika saja kita segala macam perjuangannya diteruskan oleh kita sekalian, lebih-lebih dari penerus ya ahli waris almarhum Kiai Haji Misbahul Munir. Hadirin yang dirahmati Allah, wafatnya orang alim merupakan duka bagi kita semua, seperti yang dituangkan dalam kitab Tanqih Al-Qaul Iman Hafidh Jalaluddin bin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti menuliskan dalam kitabnya sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam, man lam yahzan li mautil alim fahuwa munafikun qalaha 3 marrat.
yang artinya barang siapa yang tidak sedih dengan kematian ulama, orang-orang alim, maka dia adalah orang munafik. Sampai-sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan 3 kali. Sudah sangat terang dan gamblang dari hadis di atas. Nah, sekarang saya mau kami bertanya, apakah hati kita bersedih dengan wafatnya ulama? Jawabannya ada di hati kalian masing-masing. Marilah kita buktikan meneruskan perjuangan beliau, contoh yang bisa dijadikan tauladan dari beliau. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, acara ini merupakan momentum kebersamaan yang berkumpul dan mendoakan para pendahulu kita, khususnya almarhum Kiai Haji Misbahul Munir, sebagai refleksi sekaligus mengingatkan kepada kita semua tentang jasa-jasa beliau. Kita masih banyak kesempatan untuk terus menggali pengetahuan. Juga masih banyak orang alim di lingkungan kita. Kembali kepada keinginan kita semua. Beliau almarhum Kiai Haji Misbahul Munir telah mencontohkan kepada kita. Sekarang tinggal giliran kita contoh pada generasi berikutnya. Hati-hati perihal perjuangan, pendidikan, tauladan bagi anak cucu kita yang kelak menjadi tulang punggung masyarakat. Dengan demikian, marilah kita jadikan momentum ini sebagai pijakan yang lebih baik ke depan. Kami diberi amanat oleh keluarga besar almarhum Kiai Haji Misbahul Munir untuk membacakan biografi singkat Kiai Haji Misbahul Munir. Untuk itu kami Al-Fakir mohon maaf kepada senior-senior alumni bila mana ada rasa kecangkaulangan abdi dalam nyoon pangaporah, karena kami terus terang tidak bisa menolak untuk membacakan biografi orang-orang yang sangat alim. Biografi singkat Kiai Haji Misbahul Munir. Tak kenal maka tak sayang. Patah ini sangat tepat menggambarkan betapa pentingnya kita mengetahui sekelumit riwayat hidup seseorang yang berjasa memberikan ilmu kepada kita semua, yaitu Kiai Haji Misbahul Munir dan Ibu Nyai Hajjah Siti Fadilah. Beliau berdua adalah pejuang agama Allah Subhanahu wa taala yang dengan tekun, sabar, telaten mengajarkan ilmu kepada santri-santrinya, tak kenal lelah, selalu memikirkan semua santri-santrinya. Berikut sedikit biografi singkat guru kita semua Kiai Haji Misbahul Munir dan Nyai Hajjah Siti Fadilah. Kiai Haji Misbahul Munir memiliki nama asli Amir Husain. Setelah melakukan ibadah haji, beliau berganti nama menjadi Haji Misbahul Munir. Pertama, beliau menimba ilmu kepada Kiai Haji Nur Shadiq yang di kemudian hari menjadi mertua beliau. Kemudian menimba ilmu di pondok pesantren Al-Inarah yang di bawah asuhan almarhum Kiai Haji Ahmad Munir. Kemudian berpindah ke pondok pesantren Zainul Hasan Genggong Probolinggo. Selanjutnya berpindah ke pondok ke Melokorejo yang di bawah asuhan Kiai Haji Abdullah Sajjad. Setelah selesai menimba ilmu, kemudian beliau menikahi seorang perempuan yang bernama Siti Saudah yang di kemudian hari berganti nama dengan Hajjah Siti Fadilah setelah melakukan ibadah haji. Setelah menikah, tepatnya sekitar tahun 1973-1974, beliau merintis kegiatan pengajian di musola dan berdatanglah wali santri yang ingin menitipkan putra putrinya untuk diajari Al-Quran, tajwid, tauhid, fikih dan lain-lainnya. Pada perkembangan selanjutnya beliau mendirikan pesantren yang diberi nama Pondok Pesantren Misbahul Munir yang kemudian diganti dengan
Pondok Pesantren Misbahus Sudur, dan juga mulai merintis kegiatan sholawatan di daerah-daerah seputar Jember dan sekitarnya. Beliau adalah sosok yang gigih, yang menghidupkan kegiatan sholawat di daerah-daerah. Bahkan hampir tiap malam beliau mendatangi jamaah di berbagai daerah. Dalam semalam tidak hanya satu tempat saja yang beliau datangi, beliau juga aktif mengunjungi jamaah di rumah masing-masing. Bahkan saat beliau sakit stroke pun beliau masih aktif hadir kegiatan sholawatan. Dalam perjalanan menuju kegiatan, tak jarang beliau menjumpai orang yang sedang berjalan kaki. Kemudian beliau ajak dan mengantarkannya sampai ke rumahnya. Beliau juga sosok yang menghidupkan malam dengan tahajud, zikir dan salawat. Beliau adalah pencinta salawat. Jika saat membaca wirid atau salawat beliau mengantuk, beliau berdiri. Jika masih mengantuk, beliau berdiri dengan satu kaki. Jika masih tetap saja mengantuk, beliau jalan kaki sambil membaca wirid. Di tengah malam sering juga beliau mengajak santri untuk keluar ke Watu Ulo, ke tempat yang lain. Sesampainya di tempat tujuan beliau membaca wirid dan salawat lagi. Menjelang subuh baru beliau kembali. Beliau terus berzikir dan membaca salawat baik saat duduk atau berjalan. Beliau juga sering mengunjungi makom-makom orang-orang soleh seperti Kiai Hafid Nogosari, Kiai Luwafa Tempurjo, dan tempat yang lain di malam hari. Beliau juga sosok pejuang NU yang tak kenal lelah berkhidmah untuk umat melalui NU, sesuai kesaksian Kiai Haji Sucipto BA selaku Ketua MWC NU Jenggawa, bahwa Kiai Misbahul Munir adalah pejuang NU yang tak kenal lelah berkhidmah kepada umat. Beliau juga sosok yang daimul wudu, yakni selalu berwudu. Jika batal segera wudhu lagi. Bahkan kebiasaan ini tetap beliau lakukan saat beliau terkena sakit stroke. Beliau sakit stroke selama kurang lebih 13 tahun. Dalam rentang waktu 13 tahun tersebut beliau tetap istiqomah membaca salawat, wirid, membaca Al-Quran, juga tetap menjaga wudhu sampai akhir hayat beliau. Mengenai sakit beliau yang lama itu, beliau sering mengatakan engkau ridho pasake daiyah riyah, yang artinya saya ridho dengan disakitkan seperti ini. Kemudian beliau kembali ke Hadratillah pada pukul 02.30 WIB hari Sabtu Wage 20 April 2013 atau bertepatan 9 Jumatil Akhir 1434 Hijriah. Semoga Allah membalas jasa-jasa beliau. Yang tak terhingga dengan karunia rahmat, ridho, maghfirah, dan dikuburkan bersama orang-orang yang soleh. Terutama semoga dikuburkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Biografi Ibu Hajjah Siti Fadilah. Beliau adalah anak bungsu dari Kiai Haji Nur Shodiq, yang demikian yang di kemudian hari menikah dengan Kiai Haji Misbahul Munir. Nama asli beliau adalah Siti Saudah. Setelah beribadah haji, nama beliau diganti menjadi saja Siti Fadilah. Pertama beliau menimba ilmu kepada abah beliau sendiri, yaitu Kiai Haji Nur Shodiq. Kemudian berpindah menimba ilmu ke Pondok Pesantren Al-Inaroh di bawah asuhan Kiai Haji Ahmad Munir. Selama ini beliau hanya menimba ilmu pada dua ulama tersebut. Setelah itu beliau
menikah dengan Kiai Haji Misbahul Munir. Sama seperti Kiai Haji Misbahul Munir ya, Nyai Hajah Siti Fadilah ini juga sosok pejuang agama Allah yang gigih. Beliau menghabiskan waktunya untuk berkhidmah mengajar santri-santri tak kenal lelah. Beliau membimbing dan mendidik santriwati, dan beliau juga memimpin acara muslimat yang alhamdulillah sampai detik ini masih tetap berjalan. Beliau juga sosok yang selalu menghidupkan malam dengan ibadah tahajud, wirid, dan membaca Al-Quran. Setiap bertahajud beliau selalu menangis dan merintih. Tiap malam beliau bangun dan selalu menangis. Setelah ditanya kenapa beliau menangis, beliau menjawab, engkau atau kita ngana tapi malah jadi orang bagus. Beliau juga sosok yang selalu membaca Al-Quran siang dan malam. Bahkan jika datang bulan Ramadan, beliau tiap hari khatam. Alhamdulillah, beliau mulai membaca Al-Quran setelah subuh, khatam pada saat sore menjelang maghrib. Begitu seterusnya sampai akhir Ramadan. Beliau sosok yang selalu merasa tidak tahu apa-apa, sosok yang tawadhu. Beliau selalu mengatakan engkau tak tahu apa-apa. Salah satu karunia Allah yang diberikan kepada beliau adalah selalu ada yang mengingatkan di hati ketika beliau sedang susah dan sedih. Beliau mendengar suara yang mengingatkan beliau, sabar muslimat. Kadang mengatakan tikal pon muslimat, odik nuntunya kita sekejap. Setelah datang suara di hati beliau tersebut, baru beliau menjadi tenang kembali. Hal ini terjadi tiap hari sekali dua kali, tapi setiap kali beliau bersedih selalu ada yang mengingatkan di hati beliau. Setelah beliau mengabdikan waktu dan umur beliau untuk agama Allah, beliau dipanggil menghadap kembali oleh Allah Subhanahu wa taala pada Ahad Wage 16 November 2014 atau bertepatan dengan 23 Muharram 1436 Hijriah. Semoga Allah membalas semua jasa-jasa beliau yang tak terhingga dengan melimpahkan rahmat, ridha, maghfirahnya kepada beliau semua, dan dikumpulkan bersama orang-orang yang soleh, terutama dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Demikian profil singkat dari dua sosok pejuang agama Allah yang sangat berjasa kepada kita semua. Jelas profil singkat yang kami baca ini hanya sedikit saja, akan tetapi tidak kita mendapatkan gambaran meskipun sedikit mengenai sungguhan beliau berdua. Sungguh jejak-jejak kebaikan yang beliau tinggalkan di hati kita tidak cukup dituangkan hanya dengan lembaran-lembaran tulisan ini. Semoga kita bisa mengikuti jejak-jejak kebaikan serta melanjutkan perjuangan beliau, dan semoga kita semua mendapatkan barokahnya. Amin amin ya rabbal alamin. Kami akhiri talakong sebanyak menabi pada kelopotan, pada kecangkolan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian rahimakumullah, subhanallah, masya Allah. Tadi kita telah mendengarkan biografi singkat almarhum Kiai Haji Misbahul Munir beserta Nyai. Sungguh merupakan suatu inspirasi bagi kita semua untuk mengikuti kebaikan-kebaikan beliau dan melanjutkan perjuangan-perjuangan beliau, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik hadirin sekalian yang berbahagia, kita lanjutkan pada acara berikutnya, yakni acara yang ke-6, Sholawat berpuisi oleh Al-Mukarram Lora Nurul Mustafa dan Muhammadah Latifah. Kepada beliau berdua waktu disilakan.